Meri selamat datai, selamat bekelala mega ngagai bala kitai semua baka ke malam tu. Selamat beperindang begulai enggau aku mega ba channel YouTube Tembawai. Iya nya siti ari channel YouTube iya ke ngemai kitai tadi ninga ke gempung jerita antu. Au, anang anang ingat subscribe channel YouTube Tembawai tu mega bala peninga enggai ke bisi utai ke nyelai nyadi ba batang tubuh kitai ke ninga jerita tu lagi. Enti sema kita udah subscribe, ah nya baru nadai ngawa. Au lantang bala kitai. Nyadi ba keterubah iya channel YouTube Tembawai tu deka ngeluarka siti jerita antu mega iya ke ngenang antu indu. Nya alai, penama jerita kitai diberi aku nya tadi dikachau antu indu nangkal malam hari. Lalu bengkah kitai au duduk jenuh bejimatka enti sema bekena ke pun enggai ke tekenyit lagi. Au tak tegepang asai ke runtuh dikendang dada dalam din. Ninga jerita kitai tu lagi. Anang ninga jerita tu tengah malam tau ke nya tadi. Kediri. Au. Berengkah kitai. Nyadi orang rumah panjai ke lebih agi enda sigi ngemeranka pengawa nangkal kelimpah ari sida enti ke bumai, betanam kelada enggau sawit mega sereta koko. Nyadi ba jerita tu kitai ngenang pendiau pengidup bala orang rumah panjai ba sebuah rumah. Tau. Tang aku sigi enda nyebut dini endur menua nya tuai rumah sapa baka nya iya. Enggau orang nya lagi mega deka dikenang kitai ba jerita tu. Aa semina digaga ditempa aku baru. Laban jerita tu kebendar iya bala peninga enda segi amat nyadi. Au. Nya alai minta ampun enti sema nama orang tu lagi bisi sebaka kini enggau bala peninga ke bisi ninga baka ke malam tu. Tauka pengawa kini penusah ke nekul eka bisi datai sekumbang ke nangkal malam nya. Kata sebaka ukai nuju kita ukai nyerita kita bala wai nyadi. Baka nya iya. Au angkat da malam siti. Tumu apai tuai orang nya ngansah pat iya ngambi ke bisi dikena tumu pagi pegila pia ko. Nyadi iya ke nangkal tu kediri ri semina seduai melaki bini mah iya ka bisi nguan bilik penaik sida di rumah panjai laban bala anak ne tadi. Nya udah gawa ke negeri magang au nyudah. Gawa menyana menya ku jaku sida ke tuai. Tang seduai tadi enda gentu ngarap ke bala anak melanja seduai meri asin menya ko kitai laban seduai ngasai ke diri empu agi dapat. Baka nya iya. Tak nadai ngelimpang ari iya bala peninga seduai ke nangkal ti sema gaya hari ke manah ne enda ujan. Aa ngensah part dia dua iti kena iya ti sema siti tumpuk siti ga baka nya. Kejang seduai melaki bini ke deka tinduk malam nya. Dia dia bisi ngasuh bini beradu mah laban ke deka tumu ga nurun nangkal pagi agi betenggau. Au kira pukul 2 pukul 3 pagi baka nya mah kala aku nangkal meh nya bala wai. Au. Ya mah. Datai bini meda ita nayuk da di bilik besai. Wai. Beradu ke aku nuan. Nibuh besimpan ke bekal uji ubat ke bait aku. Ambi nuan diteluk dinding di dapur nya din. Ayan ke nuan dia lagi, lagi aku ngulih kediri. Kediri tuan angkal pagi tu wai. Nyadi nuan nitihka aku dudi ti sema hari udah tawas lagi. Aku tak tu ka dulu ngenyadi ka getah lungat agi ga nitih manah hari malam tu dah enda ujan pagi pegila pia ku iya. Barang iya meh wai. Enda ngawa ga nibuh berumban ga nuan nangkal taja petemu nurun bisi aku nyaup nuan hari tu malam, pia ku bini iya. Ah tinduk seduai udah nya udah bini ke tembu beradu. Iya mah lebuh datai ba jam ika patut nurun tadi apai tuai nya lalu nurun. Lalu bekena ke bait mega dikena betenggau nerangka jalai ne. Likun amat sekumbang iya ke nurun ari rumah ne bala peninga. Lebuh ke datai ba kebun getah iya empu, iya lalu berengkah mega nangkal nadai berunding ke utai bukai. Tak nangkal meh nya laban kena sigi teleba ba tanah diri empu enti baka ke ngelama tu. Nadai utai ngachau nya likun bendar. Tang meh bala peninga pagi nya meh pukul dua deh, dua pagi. Lebuh iya tadi iya ke baru nangkal bisi ngelima pun meh udah. Dia da ribut lalu muput. Datai ari mua ari kanan iya. Tak nyau begugu munyi iya. Terubah iya enda ibuh deh orang empu. Apu ka ujan hari tu pia uh ngumba kediri ga iga ga enda kasih ka aku tu deka ngulih kai getah. Tak tumu aku tu ke nurun. Nyadika lungat agi nitik mayuh agi ulih pia ku iya muchau kediri din dibabas nya din. Laban kebun getah seduai melaki bini enda sigi jauh ari orang bukai bisi ga sida serumah nangka malam baka seduai. Tang jauh enda di dinga kangau nya jauh nya. Nyadi pia mega kebun getah seduai iya. Endang nebing sungai lalu ditebing seberai tadi endang babah besai endang kampung jerung empai kala diperimba orang. Endang kampung tuai meh nya. Au. Majak mupuk nangkal agi iya udah tembu sepun ngagai sepun. Lebuh iya ke deka nangkal bisi pun getah besai pun getah siti nya bala peninga. Enda sigi lunga nitik. Endang tak munti deh. Setengah depa pemanjai tadi kechuban nya. Penuh mah. Au ulih nganti baru. Nangkal nya tadi. Empai betengan abi tangkal nya malam nya. Tanda mukai-mukai. Dia dah. Iya bisi tedingaka utai tak labuh ari atas. Tak nyau beduru lalu merentung mega. Nama utai nya? Pia ku iya lalu nyeleka ke apat lalu tenggau ke ke atas mengena ke bain. Tang nadai meda utai mungkal nadai berenggut utai. Lalu tekala nya mega lebuh ke iya udah ngerara dia dia bisi tesium ke bau rengut te nyau mali ali asai ke dipalit reba batang hidung dia. Laban kena sigi orang tuai tadi nemu dia. Enda sigi enda tau mayuh mulut, enda tau mayuh utai dirara lebuh ke dibabas nya din. Enggai ke kitai tadi bulih penusah enti sema nasit kena manah. Meda utai ke nyelai baka nya bemunyi bisi didinga tang nadai dipeda. Dia dia lalu nguji mega deka mulai kediri. Lebuh iya ke datai di pengkalan ne laban bisi manah langkau nya dia sengaja gaga seduai melaki bini tadi endur ngetu ne lebuh ke udah tembu nangkal datai ke pagi datai ke hari tawas ngetu dia lalu makai dulu udah nya muat baka nya iya. Iya perlu ngambi raga lebuh raga panjai dengkah ke dia. Baru sesingkang dia kenu deka nurun kai nyekin. Dia dia. Bisi tedingaka munyi nyawa orang indu ketawa. Amat tak nyerenggat bulu pegu iya. Ih, nama utai nya pia ku iya. Lalu belanda iya udah nya bala peninga. Enda bapai enda bindai meh iya. Lebuh iya ke malik entadi deh ngagai tunga adap nyawa orang indu ke bisi didinga iya ketawa. Iya lalu bisi tepeda ke orang indu siku. Laban ke kena pija ngena kebayit, kebayit ga tampak kitai sama bela nemu. Nyengala amat dipeda iya. Au. Buak enda sigi nudung mua nadai peda mua tadi. Semina ke nyengala dipeda iya ngeli nyong rising. Nyau tali-tali liur nya tadi. Kukut ga panjai. Iya ga chelum. Hoo nadai netai ngenyai nya bala peninga. Antu pia pia nya. Tak baru tembu dia. Iya ke nyebut antu tadi. Dia da antu indu tadi lalu datai mega ngagai iya. Deka ngemedis menya tang kaki enda terengkah ba tanah. Ooh. Aku empu ke geli nusi au. Nya meh iya tadi. Tak belanda. Lebuh iya ke nurun ngena perau iya. Au. Bala peninga. Tang lebuh ke ngerarika diri empu tu, iya tadi nyau enda agi ka ngena perau. Tang meh tak bejalai ngerambing tebing. Nya meh merinsa amat tudah. Munyi nyawa antu indu ke ketawa lekik-lekik tadi. Endang seruran bisi didinga iya. Baka ke nitih iya berari. Iya meh kili agi bisi didinga iya ga. Baka nya ko. Nyau pemuas ke rari ke antu indu nya malam nya. Dia dia lalu tulih ke runding. Lalu nyemerai ke iya seberai. Lalu ari tebing seberai nyin ke iya bejalai pulai au. Nyunda nyadi nangka diri nyau tejanggal laban dikachau antu indu. Ukai semina mandang kediri empu tang deka ngachau iya mah bala wai nyadi. Au udah nya tadi nya baru iya nadai agi tedinga ke nyawa indu antu nya. Baru dia nemu ingat ke jaku sida ke dulu kelia menya bala sida nia apai nia indai sida ke madah antu enda ulih nyemerai enda ulih meraka ai. Ke nya ko nya alai iya tadi mujur ngerari kediri empu nyentuk ke iya datai di rumah panjai sida. Lebuh ke datai di rumah panjai ari sigu utai nyuka tampak tanah au. Nyadi bini mega sebaka baru deka nurun. Nya alai seduai tak betemu nya ba kaki tangga nanya bini meda laki tak seput-seput nya puchat kelat gamal. Kebait enda temu kini penunga agi. Raga panjai ke dibai iya nibuh sebut agi endang tinggal din di kebun getah nya din. Apu! Nama pengawa nuan baka nya deh wai? Pia ku bini. Nya meh wai iya. Enda manah amat ga nasit aku nangkal malam tu. Tepeda ka antu indu lalu digagai iya. Nasit amat meh aku tu ulih rari. Pia ku laki iya. Nya meh bini tadi nyunda nyadi nurun niki ke rumah panjai baru. Lalu bepun ari sehari nya mega. Seduai melaki bini enda agi nangkal ba kebun getah seduai nya. Nya makin lama kebun getah tadi nya majak repa serepa ngujung ke nyadi kampung baru sebaka enggau gaya babas eka di seberai. Nyadi ku sida ketuai madah nya meh menua lama. Endang sigi tembawai orang nya kelia. Nya alai utai nyelai. Sigi tepansut, sigi tebantai ti sema nasit kitai kena manah lebuh kitai ngindik kaki ba tanah nya pia ko bala sida ketuai sida serumah madah udah nya. Nyau pemuas nya bala peninga. Baka nya jerita kitai. Abis iya. Nyadi jerita tu tadi kala ditusi ni aku ke bendar iya. Tang di tusi aku ngagai bala kitai. Au. Enda ngawa bala wai nyadi enti sema jerita kitai ke sekali tu tadi. Enda entu ngenakutka kitai kini anang ngirau tu kira ke mungkal dulu. Bisi jerita antu iya ke amat nyadi mega bisi ditempa aku digaga aku pia aja nyadi ke pemerindang kitai bisi. Nya alai sekali sekali agi anang anang ingat subscribe tauka langgan channel Tembawai tu au. Laban aku deka ngeluarka jerita antu tiap-tiap malam udah tu ila. Tau share mega ngagai bala kitai ke rindu ningaka jerita antu. Au. Nya aja meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke bisi datai ningaka jerita antu ba Tembawai YouTube channel baka ke malam tu. Selamat malam.